Assalamualaikum, welcome back to my channel. Kembali lagi ke channel kita teman-teman. Nah teman-teman, kali ini aku mau nge-review produknya Solavus. Nah ini bentuknya sirup, Solavus sirup. Ini rasa jeruk. Nah ini tuh terdapat paracetamol 120 mg, guaifesin 25 gram, terus chlorphenam 1 mg, pileprin 5 mg. Ini beratnya netonya 60 ml ya, diproduksi dari Bandung Barat. Kemudian ini komposisinya teman-teman, komposisinya itu mengandung tadi ya paracetamol 120 mg, guaifesin itu buat pilek, batuk pilek ya, paracetamol buat demam, terus ada chlorphenam melet 1 mg, dan penileprin HCl 5 mg. Digunakan untuk meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, bersin-bersin, dan hidung tersumbat yang disertai batuk berdahak. Dosisnya itu anak-anak 6-12 tahun 1 sendok takar 3-4 kali sehari atau menurut petunjuk dokter. Nih, awas obat keras, bacalah aturan pemakaian. Ini nomor registrasinya. Nih, ini ada warningnya juga ya teman-teman. Box warning, tidak boleh diberikan kepada penderita sim apa nih? Enggak, selesai. Tidak boleh diberikan kepada penderita simpalometik, penderita tekanan darah tinggi, terus yang mendapatkan terapi obat depresan, tipe penghambat monomain, tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan. Hati-hati pengguna pada penderita darah tinggi yang mempunyai potensi tekanan darah tinggi atau stroke, seperti pada penderita dengan berat badan berlebih atau penderita usia lanjut. Bila 3 hari flu tidak berkunjung sembuh, hubungi dokter ya. Hentikan penggunaan obat ini jika terjadi susah tidur, jantung berdebar, dan pusing. Cara kerja obat, peringatan dan perhatian efek samping, kontradiksi interaksi obat selengkapnya lihat di brosur ya. Ini ada expirednya 2027 Agustus 2027. Ini harganya 21. Ini teman-teman ya. Nah teman-teman, jadi anak aku itu tadi baru berusia 3 tahun, terus berobat, terus dikasih obat ini. Kan dia batuk berdahak ya, tapi kan sebenarnya harus dari 6-12 tahun, tapi ini boleh dikasih untuk anak usia 3 tahun, tapi nanti takarannya dikurangin gitu ya teman-teman. Jangan sembarangan juga. Jadi tadi anak aku kan batuknya tuh batuknya tuh kayak batuk kering gitu loh, mau ngeluarin dahak tapi nggak bisa. Ini dapat sendok ya, udah diminum. Warnanya tuh bukan warna ceruk, itu bukan, warnanya tuh kayak kecoklatan gitu, tapi aku belum cobain ini rasa apa, aku nggak tahu ya, belum cobain. Ini komposisinya ya. Yang tadi udah ada efek sampingnya itu mengantuk, pusing, mual, mulut kering, Mbak. Ada efek sampingnya juga ya teman-teman. Ini kok buram ya? Sebentar, difokusin dulu ya teman-teman. Soalnya ini megang kameranya sendiri. Mengantuk, pusing, mulut kering, ruam kulit, itu efek sampingnya. Interaksi obat, cara penyimpanan ya teman-teman. Jadi teman-teman, kalau batuk bisa minum obat ini Solavus yang buat anak ya.
batuk pilek demam itu bisa minum obat ini Solafus. Ini bisa dicari di apotek terdekat ya teman-teman. Tadi kan ada komposisinya tuh, ada paracetamolnya, ada yang guanivisennya itu yang buat batuk pilek. Jadi teman-teman kalau misalkan lagi anaknya batuk pilek, bingung, ada panas ada demam juga, terus anaknya nggak bisa minum puyer ataupun yang sukanya minum sirup, bisa dikasih ini Solafus. Ini kalau nggak salah di apotek harganya murah, paling 15 ribuan teman-teman. Ini kan harganya di sini aja kan 21.000 ya palingan. Ini kan hanya harga ini aja ya, formalnya gitu loh. Paling kalau cari di apotek paling 13.000 atau 15.000, atau bisa cari di online gitu harganya. Aku nggak tahu ya, belum pernah beli online. Ini tadi habis berobat dikasih obat ini, obat batuk pileknya. Jadi anak aku Ibrahim itu aku kasih obat batuk pileknya Solafus ini ketika batuk pilek. Jadi teman-teman kalau yang lagi nyari obat batuk pilek bisa minum ini juga, bisa batuk pilek demam gitu. Sebenarnya anak aku tuh nggak ada demam, cuman ya memang dikasih sama dokternya ini gitu, hanya takarannya saja dikurangin ya teman-teman, karena anak aku kan masih 3 tahun, belum 6 tahun, dan di sini kan harusnya 6 tahun kan ininya tuh dosisnya, anak 6 sampai 12 tahun, tapi boleh digunakan untuk 3 tahun kata dokternya, karena nanti tapi dosisnya dikurangin aja gitu. Oke teman-teman, thank you for watching, don't forget like, comment and subscribe. Bye bye.